kampaania Help elagem tubakata korraldajad tegid täna teatavaks oma kampaania tulemuse. Ja kuigi suitsetamisharjumused on meie rahva seas mõnevõrra vähenenud, on teada tuntud sigaretide kõrvale kerkinud rida uusi ohte, mille eesotsas tervisliku suitsetamisega reklaamitud e-sigaret. Iga kolmas eurooplane täna suitsetab, mis on ikka väga suur arv. Konverentsi põhiteemaks oli endiselt suur suitsetajate hulk nii mujal Euroopas kui ka Eestis, kus suitsetab igapäevaselt veidi üle 25% vähemalt 16-aastasest elanikkonnast. Tõdeda tuli ka seda, et suitsetamine on tõusuteel töötute seas. Euroopa komissioni rahastatud Help elagem tubakata kampaania on suunatud suitsetamise kahjulikkuse teadvustamisele ning on väidetavalt ka tulemusi andnud. Kas see on piisav? No kas on piisav? Ma usun, et see on samm õiges suunas, et ega me ei saa, mina ega teie ei saa võtta sigareti teise inimese suust ära, kui me ei hakka just keelama suitsetamist. Tubaka ekspert Andrus Lipand on aga mures üha jõulisemalt peale tungivate alternatiivsete suitsetamisvahendite pärast eesotsas tule ja tõrvavaba e-sigaret, mida ta lausa ohtlikuks peab. Põhjus on selles, et esiteks on ta ahvatlus noortele alustada sellega mitte nikotiini sisaldavate kapslitega. See on põnev, see on eksperimenteerimine, see on pop, see on uus. Ja noored lähevad sellega hästi kaasa, esiteks. Ja ta on ka kättesaadav. Ta on tehtud ühesõnaga järelmaksuga müügi objektiks, mis on ühesõnaga võimalik ju üsna lihtsalt omada. Teine kahjulik moment on selles, et inimene ei saa ise reguleerida või tähendab, ametlikult ei reguleerita seda nikotiini sisaldus, see on tema enda valik, see on tema enda otsus, kas ta tahab suuremat toosi või tahab väiksemat toosi. Sotsiaalministri Hanno Pevkuri sõnul võetakse uus ja uurimata toode küll vaatluse alla, kuid kas on kohe mõtet rääkida keelustamisest? Tuua selle võrduse või paraleeli, mis nimelt näiteks kanepiga, et on samamoodi kui keelatud, et selle müük on keelatud, nagu kanepi tarbimine on keelatakse, et aga ikka tarbitakse. Et ainuüksi keeludest ei piisa, me võime kõik ära keelata, aga see ei tähenda seda, et ei tarbita. E-sigaret on Eestis lubatud müüa vaid nikotiinivabade kapslitega, ent põranda alt on saadaval ka murelapseks olevad nikotiinikapslid.